How una dey, my people? Welcome back again. This na your boy Adam Slink and my honorable guy here, Local man. Celebrity Local Man. Thank you for joining us again. And, well, of course, you saw the title of this video, Anthony Joshua and versus Nigerians. Well, Anthony Joshua, of course, knocked out Francis Ngannou yesterday, and one of all those people who might have bet, who I think say if you get money that time, you sef for ever bet against Anthony Joshua. Yeah, I think so. You should bet against Anthony Joshua. Well, people who bet against Anthony Joshua most definitely lost their money, and I don't feel pity for you at all. You understand? You lose. Imagine Drake lost 619,000 US dollars. Him be don dey win before now, so if you lost this one, no bad. 619,000 US dollars. You go bet for Francis Ngannou to beat Anthony Joshua because of say Francis Ngannou grab. Yeah, we know. Get body. We know. Most of us we get this horror face. We dey follow muscles. Follow muscle. Dem wey go say fine boy too still get power. He just dey look. Fine quiet boy. Fine quiet boy. He knock am out one, knock am out again. You still stand up. I don say, okay, this third one, if I give you, you go either go into concussion or brain trauma. Now I give am. You didn't know after the whole beat thing, the last blow, eh? They ask am whether you feel the punch. You say no feel the punch. You just hear a bullet now. They say if the bullet touch you, you no go hear the sound of the gun. I'm telling you. If you hear sound of gun, it means the bullet no touch you. You say bullet no touch you. But if it touch you, you go hear the sound. You go hear the sound. You know say he touch you. You know say, yeah, you don dey the other side of the world. You don dey the other side. They ask am, say you no feel the blow. That is why you no feel the blow. He said that's the reason why you go know say I get knocked down. He dey honest. He dey honest, yeah. He say no feel am. I say yes, if you no feel blow, bros, now you go know say you want the replay of that blow. That guy, he almost come out here. That guy brain shake. If to say that guy stand up, oh, man. You know, people from afar, make dem no dey close to really wetin happen. They talk na stage. Yeah. You know say you too talk na stage. I show you the slow motion of the blow. You know one thing about boxing. The way wey they dey, like, you think na normal small blow, as in, but the kg wey that blow dey carry, bro. Na if you enter because if you watch am, you just like say the guy tap. You just like say, I tap you. Imagine person dey train over the years how to throw ultimate punch just by doing like this. Well, no, the ultimate point now, for my own eye, is getting a tapping. But when I believe the blow, now when I zoom out, now me and you, now when you zoom out for me, when the guy brain shake for that tapping, man, I didn't know say the blow connect well. Francis Ngannou, he humbled. He was humble. How you go come from UFC? No. You say you want fight person. For the past 10 years, that guy don dey fight for ring. Bro, you see, you wan go fight am. The bro no be knockout o. That guy pass out o. He pass out. For like 5 minutes, that guy no wake o. He pass out. So mainly now, wetin dem dey talk about now, na Nigerians now are not happy with Anthony Joshua. In which way? Because of this remark. Just check this one. Oh no, you lot put too much pressure on me anyway. I'm just chilling. I'm not even getting involved in all that anymore. You lot put too much pressure on me. Anyway, let's talk. The people of Cameroon, I appreciate you guys. Where's my Cameroonian people? Let's make some noise for the Cameroonian people. Africa United, respect. Thank you so much. I appreciate you. Where's my people from London? Where's the man them from Watford? You know what's going on. And most importantly, where's my people from Saudi Arabia? Yeah. And thank you to His Excellency Turki Al Sheikh for hosting me. MBS, thank you so much. I appreciate you guys. Everyone in Saudi and everyone here tonight, I really do appreciate you guys. On to the next, and thank you to Francis Ngannou. And thank you to you as well. Thank you, brother. God bless. As in, they don't mention Nigeria. They don't mention Nigeria. The error may come from the presenter now. That one will be. No be na the Anthony Joshua dey talk so. Yeah, seriously? He no mention Nigeria. He mention Cameroon. So now, he mention Cameroon. He mention Saudi Arabia. He mention UK. But he no mention Nigeria. Actually, he no travel. I believe say na him mind no dey there. But he know say na from Nigeria now. Why him mind no go dey there? No, sometimes it's possible now. You get something wey go happen to you. You go, as in, I say you go pass out. Chairman, you go forget your country. But it's true, sha. He no try, sha. He no try. But I believe say it's not intentional. But now me, I can tell the reason. According to him, last time he said, "When I lost my last match, Nigerians were the highest people that trolled me and make mockery of me." You say we dey bully people quick. Learn to show love to those losing, not only to those winning. Winning. Yeah. Those at the bottom need love. Those at the bottom need love. Care and support more than those at the top. When someone is falling, hold them. Don't wait to make a mockery of them. They are my people and I love them still. That's coming from Anthony Joshua. When Anthony Joshua lost match, if you see wetin Nigeria use the eye do for Twitter. But you know say that thing we do now, we do good in that or we do bad in that now. I no know. Nigeria just like, eh? We like to condemn. Nigeria just like to make sure to just humiliate people. You like to condemn. Any small mistake, we don take am upon, we don take am as something else. Any small mistake, we don take am as something else. So man, well, for that I no blame the guy, sha. Because na when I insult me yesterday, say because say I no make am. Na say I come make am today, and I come man mention una name. Na no serious. But so na anytime me I go up, una dey like me. Una dey like me. Una dey embrace me as Nigerian. And one thing wey like we with all to know be say every day no be Christmas. Na game. No be Christmas, na game. You can lose, you can win. And I like the kind of respect he give Francis Ngannou, honestly. Like, sweet respect. Draw am close body, like, you lost, no mean say. Even Francis Ngannou sef for that match, they talk say, "I don quit." After the, you know, when you are, na maturity or call that one, or when you know say you pass somebody, you know say you pass the person. I don't know. After the match, based on say you don, person don pass out already, your bro faint person for 5 minutes. You know, based on me, I dey expect say that joy of winning. My guy no send, as in. You know say, see, why I go send? Now you na underrate. Only wetin I don do be say you don clear time when you look the guy for ground. He comot face again, move on. Na you na underrate Anthony Joshua. If you check for their press conference, Anthony Joshua just be dey smile, dey look the guy. Ah, the guy, you know say he get strong face. Francis Ngannou, if you see him body, you go fear. You know, before the match, when you show me, I say, "Man, Francis go win now." If Francis go win now, and Francis Ngannou dey talk say, he dey tell AJ, "I hear say your chin no fit carry blow." Francis, Anthony Joshua look am. He say, "Oh, no worry." Now Francis tell Anthony Joshua. Joshua say on that day, I go test am out. But the sweet part of it is one of that guy blow no even touch am. No even touch am. He no even touch am. One of the blow no even touch am. That's the crazy stuff about it. No, when you are good, then when you are good, when you are good, you are good. No need to do marketing. And me I show you pastor make he prophesy say, he prophesy the match. This very match. This very match may pass now. Nigeria pastor. I don't know the pastor, honestly, but me I show you. I saw Francis Ngannou winning the fight, but it is shocking. How can this man win the fight and they are declaring another person a winner? I saw a vision last night when I was praying. And I was meditating. Then I saw a fight. This is between Francis Ngannou and Joshua Anthony, right? So I saw a fight. This fight is going to be tough. Amen. But what is shocking to me is I saw Francis Ngannou winning the fight, but it is shocking. How can this man win the fight and they are declaring another person a winner? Shocking. Everything is clear. God was the one who empowered Samson to tear the mouth of the lion. The strength that he has It's from God because it's natural. It's natural. It's from God. Can we pray for him? We are praying for him that those people that has decided to declare the loser the winner, instead of declaring the loser the winner, they will declare the winner the winner. Wetin all these pastors dey find? Why, wait first, this thing is getting out of hand. Why they don't respect themselves? Okay, now you and your members now. Na Anthony Joshua fight, na be their problem. Imagine me going to church to go praise my God, thank God, and pray for more blessing for my way. Now imagine me, I sit down for church now, they come tell me say they see vision for Anthony Joshua, wey don already make am. And that's a vision for you. They no see my own vision, say tomorrow you go make am, today you go make am. So the very good day, time don dey reach wey we say we ought to dey, like, challenge all this pastor face to face. He say the man go tough. That match tough. The match, though, that match no, e reach 5 minutes. E no reach 5 minutes. The match tough. That match no tough now. If you say no be say normally, like me, I love watching. I would love watching wrestling. Yeah. You say na wrestling be this fight, I for no like am. Yeah, you just come win, go. No action, we no say anything. Because if we call this Francis, say we get up, we see go more. The next blow na die. No be say na man, na die. So we the match just finish like that. He said the match go tough and they go declare the loser say winner. The loser winner. No, time don reach. People go still go that church. They go still go. Now the question is that where that pastor wan put him eye now? See. E just be say we are different. Now members dey make pastor look like God. No, no, as in, you know, imagine you, yeah, imagine you now. Imagine you say that kind of prophecy. I go shame. Na him, because me, I get shame. No, no, pastor no get shame. Pastor no get shame. Na money na. So you come say let's pray for Anthony Joshua. No, Francis Ngannou. Say make dem pray for Francis Ngannou. No, na Anthony Joshua say for Francis Ngannou so that they go declare am if he win, they declare am the winner. Oh, he say na Francis go win, but they go carry am give Joshua. No, he say, yeah, he say Francis go win. They will carry am give Joshua. Joshua. Ah. God, we pray for more mercy for this. But which country that pastor is coming from? I don't know. I don't know. Well, Anthony Joshua come even go eat eba sef after the whole thing. No, he need eba. He need eba. He need eba. See the video over there yourself. You hear this video now? He need eba. He say, if you say na me, I say na apple advice wey he eat. Immediately after the match, now he go do turn eba. He go do turn eba. Say fresh, you no even dare say fight. Nothing touch am now. Man. Nothing touch am. Nothing touch am. And again, you know say make like 50 million US dollars from that fight. From the fight, yeah. Why Francis make 20 million? People dey talk say na easy work. See, no be easy work. That 50 million make it work so, 3 months, e no knack. 3 months, e no knack. Or let me say 1 month to the match, e no knack. Yes, so if you be UFC fighter or be boxer, it's advisable. No sleep with woman 1 month. Even footballers. 1 month. Even footballers. No, footballers fit dey knack. You understand? Because of all this. But if you want fight, yeah, no sleep with woman 1 month to that fight. If not, this our sperm, na see power o. Yeah, na strength. If you want know say na strength, just dey release every day. That is it. You just dey move like air. You no need to dey carry you again. So, half I say you dey like the way they turn the eba. The eba make sense, but the soup no come fine. But the guy, man, I'm happy for him, sha. I'm happy for him. How you go compare person wey dey eat pepper, eba, with person wey dey eat pepper? You know say Cameroon that they get pepper pass. Eh? With person wey dey eat pepper. Eba, make you dey strong. Abada, he knock am Apart from eba, no eba, that guy no. That thing no be eba. That be like amala. No be semo. Na eba be that thing, that guy. No be semo. E be like amala. No be amala. Amala dey white now. No be amala be that, na garri be that. Na garri, I'm very sure. But you never see amala like that before. White amala dey na, but no be so e dey. Alubo. I know. Ah, na Yoruba guy you dey talk to. I know now. Na alubo be that. No be alubo be that. Na alubo. You see wetin your one wey dey argue for here. Alubo dey draw if you dey turn am. Why come dey put eba for fire dey turn am? No be foreign life we. No be alubo be that. If you tell me say na semo myself, I go believe am than. And the soup no come fine. The soup no follow. You don test her. Okay, guys, thank you very much for watching. I'm still catch you next time. Peace.